Etia X-ray lo. Oh, hello, good morning. Iman din moi update dibo para nai, to update dibole kile napare koina, kunuba to kile update nidiye koina moi ke comment dina thakise, to moi detail para koi dibo. To moi February date 8, oi, February date 8 na, February date 8 eneka te moi etu thing phila wali to dressing kuribole ahibi, to sai sai kena sukise koile to moi previous video te bi koi na ase, suki jaise koile to eku nohoi, suka nai koile hatti olop kiba kuri na silai dibo koina etu hatti la doctor para koi na thakise. To etu karne dressing to lagi thakise na, dressing to kuribo karne to February date 8 Friday din te moi to 9 baji par hoina ja to civil hospital gate jai kena SBI la bank thaka etu olop age te xerox kuri kena thakia la. Etu osor te moi lati batti bhrai jai ase. Piche para awaz bi huna nai, awaz bi nathaki na ahi kena achanak bam koa toh moi laga thing te chapai di kena yate giri jaise moi. Yate giri jai kena ekta side te bi bia ase moi thing. Etu hoile bhal bhal chapai di kena ena giri kena khun toh bleeding hoi ase. To ena hoina moi ke lagi dia manu khan bi olop toh puzzle hoi jaise, unconscious na manu ke lagi dia toh olop toh eneka hoi na sob manu. To ena hoina thakise to bleeding ena hoa toh etu osor te thakia dukandar khan bi ulaise. Tahan para ulai na bandi dise gamcha. Bandi na etu moi ke phone kuri dia manu khan bi olop kharap hoise. Ena hoina moi ke hospital loi jaise. Hospital loi ja piche te etu emergency te loi jaise. Loi jai kena hoise, ena ena hoise. Apni toh bishi kopal bia ase de koise. To ena hoina moi toh aro ekdam dukh la etu condition thaka ase toh maiki bi ase aro bacha bi ase aro moi sa bole manu khan etu khan la sob bhabna kurina moi toh eni hobo ghor pai eni dressing kuribi ki hobi ghor pai koina koise toh moi ke chukum kuri dia khan etu khan para bi accept toh kura nai. Apni 7 days bohibi, 7 days bohi kena toh stitch khan khulina toh apni discharge hobo koina koise. Aro moi la ghor manu para bi eneka he bohi jabi, ghor jai na aro ki hoile toh nohobo koina koa para moi bi upai nathaka la condition etu para accept ni kurise moi. Toh 7 days karne general ward te ja toh kuri nohoi, kurile bi eneka bija aro kono mangso bia hoise, etu khan toh kati pelai kuri kuri 7 days karne ja toh 1 month, aji date 6 ase, no, 7 ase, kali hoile toh complete 1 month hoi ase. Toh moi date 6 te ena hoina thaki na, surgery la doctor pai sai thakise, sai thaki na, pip ulaile toh naparibo, pip nulaile toh chamra ahibole toh apni la bishi time lagibo. Etu pra, etu moi la tight pra he ulai kena hali dibo chamra, ena koise tahan pra. Toh moi kun nai, kun toh bhal ase, etu kuri dibi, jaldi hobo laga, koina koise tahan pra. Eta toh apni la pip nulai, etu kuri dibo koina, OT te jai kena, etu operation kura yate la skin ulai na hali dise. Hali dia piche te dui tin, oi, dui tin toh dressing kura nai, khula bi khula nai, etu ekbar khulise. Khuli na tahan tapai na ena ena kura toh pip toh nulai ni hoi jabo. Etu 18 din dressing kuri na toh eni ghor pathai dibo koina koise doctor. Ena thakise toh jua kali date 6, oi, date 6 te jua kali ahina tahan dressing kurina, eku nohoi, apni la toh hoi jaise, pani nulai. Etu pra apni eni hilai hile toh kuribo, alop alop toh paribo. Etu pra eni discharge na kuribi, aro tahan ketia ahibi kobo, tahan ahibi koina tahan kobo na, tahan Monday te wapas ekbar ahibi koise. Toh Monday te ekbar ena ahibi koise. Toh moi ki koria manu, toh abi tahan mon pra lagi dia laga bi nohoi. Ei, dusra manu khan, manu ki morom najana khan pra toh private te loi jabi, etu te loi jabi, bishi bi pressure dibo laga ase. Hoile bi etu moi ke chukum kuri dia laga ma, o baba bi cancer ase, hoile tai la bhoni bi cancer ase. Toh bhabi kena moi pap manu hoile moi bi morom lagi na. Moi khan bi bishi dukh happen kuri na nijor bi eneka hoina moi khan aha pra moi khan bi manu la dukh tu buji di toh pap manu hoina. Toh tahan ki koise, hobo, private te ki ki khan laga bi moi khan kon tahan para rakhibo. Koa tu general ward te bohi ase de moi. General ward te bohi ase. Kha wala bi hospital laga issue na, issue te etu hi khai thakise de. Kha wala khan bi. Aro time time bhat tu eman khabole mon nathake, to biscuit khan nishina khabole mon jai, cha khan time time na. To tamni tahan bi 1000 nishina, ye, etu dawai kinibo laga nohoi. Nijor khabo laga na, etu khan karne bi eni duibar tinbar nishina dise. Ena kuri kuri moi jua kali date 70 or 60 moi discharge hoise. To discharge hoina bi Monday te ahibi koile ena koise. Etu tahan ke bi gali dibole laga bi nohoi. Pani, dawai pani khan tahan para he saise. Etu para tahan bi bishi ekta jaga te bi tension, ekta jaga te bi tension na. Kismat para he eneka hoi jai ase. Tahan bi bishi dukh. Etu para moi bi bishi dukh. Aro moi toh etu para maiki bacha tak loi kena 1 month nishina boha toh sabi. Manu khan ahi kena dangor manu khan tak bishi sai kena general ward ase, bhal bia sob ani. Etu para maiki bacha eneka kandise. Moi la gao etu chari kena maiki bacha karne tension moi. I just tahan bishi tension kuri kena eneka bi nokuri kena release kuribole napara, homa bole koile bi napara la ekdam ena condition te kuri kena moi puila puila toh moi bi hospitalize hua manu ase, ghor te hoile bi this time laga hospitalize moi laga ekdam matha tak jai jai ase moi etia toh na. Ekdam tel khai kena ekdam matha te lagia nishina moi etia toh ena hoi jaise. Etia toh moi ekdam huru hoi jaise moi bi na, this time te manu khan patient anibo kon aro bhoi ekta hoi jaise moi etia, this time toh. Hoile bi manu khan chutu para hoile bi na infection bi hoi jai. Hoile moi la toh ena eman chutu toh nohoi, dangor ena thakile bi scissors khan bi para tak saise, antibiotic khan di ase, dressing kuri ase na para tak sai kena doctor para etia toh apni toh etia toh hoise, etia toh chamra toh feel kuri dise, toh etia toh apni toh jabo paribo, eku nohoi koi kena tahan para ena koise. Toh Monday te para ahibi koise, toh Monday te kina hobo jabo, toh koa nishina. Apni khan etia bhal toh hoise, etu para aro double cure hobole dibi koina apni khan bi moi karne pray kuri di thakibi. Moi aro moi maiki bacha khan tinjon family karne bi apni khan pray kuri thakibi. Eneka eman dukh kuri kena hospital te na bohi na thakile bi Isor morom para bemar semar toh nohoi kena maiki bacha bi toh eneka hoi kena 1 month. Jua kali, kali date 8 te hoile toh 1 month hoi jabo. Isor ke bi bishi thanks. Toh apni khan kile update nokuribo koina koa toh. Toh moi aji etu short para hoile bi toh apni khan ke jani dibo karne moi etu jua kali hoise moi release toh. Toh aji etu banai na moi upload kuri dibo, apni khan ke bi etu janai dibo karne bana la ase. Toh kiman jon para saise, sob manu ke bishi thanks janai di ase. Aro next video te, next content te kina kina hobo, aro bi etu Monday te jai na kina kina hobo, doctor para aro ki laga advice etu khan dibo, etu bi moi update etu bi ani bole koshish kuribo. Toh apni khan skip nokurina last tak sai dibi, apni khan la support bishi lage, apni khan kina age te support kurina ase, etu nishina support kuri thakibi de koina moi la side para apni khan ke humble request kuri ase. Toh last tak sai thaka sob ke thanks, aro next video te log kuribo. Toh sob manu bhal para thakibi, stay safe and God bless you all. Bye bye.